Enyina emwe zirikwenda kwitanira ebintu by'abazaire baabo aba n'abaana b'omugyenzi Tuwangye Cypriano n'omugyenzi Rose Tuwangye. Ebintu ebi barikufa nibishangwa omu Ruyonja, Bunenero, Kashari ah'omuri Mbarara disiturikiti. Mbwenu nikitusaasa na n'obu tubaire twaheza kuteekaho nabwo aije yaabutwara ngu n'obweye. Bikira Maria yaajwaire busha, n'ebishushani bya muzeeyi n'ekya mukade byona bijwaire busha ebitambara akabitwara ngu n'ebye ngu niwe yaabiguzire. Kandi niinyenda ngu ebintu ebya tata ebi yaatsigireho ebirimu orutookye rurikusya ebishaaha bitaano n'ekicweka n'amaju aha ruguuto agarikusya emiryango ena, kandi niinyenda ngu abaishiki bakwate emiryango ebiri n'aboojo batware emiryango ebiri. Nyowe nk'oku naabaire ninkyenda, mbwenu orutookye oruriho turubagabagane nk'oku rurikwingana. Abagyenzi bakazaara abaana mwenda, beitu omu magara g'ensi egi hariho mushanju. Omukaaga nibeetomboitera kuri waabo Grace Tumwekwatse ou barikugira ngu nayenda kwegaruriza haihi buri kimwe ekintu eki batakubaasa kwikiriza. Gavumenti okutuyamba okureka eka ya tataitwe eri ey'abaana twena. Aboojo bakwikirizibwa kuhika omu ka ya baishebo, abaishiki bakwikirizibwa kwija omu ka ya baishebo, kwonka we nayenda ngu agi owuninge wenka ebe eye wenka. Rdc wa Mbarara District, Immy Kateera obu akwatanise n'abandi beebembezi omuri Wegombora OC Station n'abandi beebembezi b'ebyaro bahikire omu mwanya ogu. Ogarura obuteeka omu ka egi ahabw'okuba omugyenzi Tiwangye Cypriano ogu akaba ari empagi mpango omu bikwataine n'ediini, akaba ari omushomesa w'ekereziya akahayo n'ekicweka kimwe ky'eitaka rye ekereziya yaayombekwaho. Niinyenda ngu enduuru z'omu ka ya Cypriano zihwe. Okutamarwa kw'ensi kandi okuteebembeza amazima. Reeba orukiiko rwashutamire aha rw'okubanza n'orwakabiri rukagira ngu no. Nangwa obwire obu rdc bakugira ngu Grace naagira ngu hatagira owaarubata omuka omu, itwe tukagira ngu nikikafuuhe ahabw'enki omwana wa Sepa atakubaasa kurubata omuka omu. Hati abaana nooreeba bari ku baafiire hasigara mushanju kandi nyowe nyine amafuuzi mukaaga. Kwonka tori omuri ba mushanju shi? Kandi tindimu ahabw'okuba hati nibabara mushanju kandi bakaba bari mwenda. Abeebembezi abakiri omu mwanya ogu baabaire baizire kugabanisa ebintu by'omugyenzi bikishangire ngu hariho abaana abaatungire nikwo boona kusharamu ngu aha murundi ogu eki bakikozese omusaveya abo boona abaatungire boona babigarure bibaganisibwe omu buringaaniza. N'omurundi gumwe buri omwe ayinganise na mugyenzi we. Iwe ekyo nookireeba ota? Ekyo niine babugarura bo nibakikora ahabw'okuba baine sente omushaija nibamureeta ebintu nibitebeekanisa kwonka shi nana enju eyangye ei nayombekire nayo negaruka babukore bamureete omusaveya batubaganise twinganise. Grace nabashaba nabeshengyereza omu maisho g'abantu aba omu sande ishatu aho nyenka omutima gwangye gwija nigwera. Abeebembezi abahikire omu mwanya ogu bongyeire baheereza abaana b'eka egi esaabiiti ishatu okwongyera kweteekateeka n'okukyengana nk'enyina emwe ahandi eki batiisize bongyere okukita omu nkora. Okutwariza hamwe ahu turugire omu mwanya ogu, nikireebeka ebintu biri byatandika okuza omu buteeka. Enyina emwe ezibaire zitakiramukanya zireebirweho zirikugwana omu bifuba. Obwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon omuri Mbarara.